Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta ang tonten arju ponta. Kese lamding road amri branch hatumpen ingdeng keplapen ingdeng krehinia satlang ki undona tumaphan karjupon. Nijang Karbi Anglong lakha hini amri constituency ke parlo amri high school along kese amri branch hatumpen jepater piponsi ingdeng keplapen ingdeng krehinia satlang ki undona tumaphan karjupon. Amri kes e branch president ten bringson sengnarpen mai jepahem phuponsi mai japonlu. Labang so amai long aluhia manpen Dr. Habe Teron Jetongdun son thak si KSACC General Secretary Desoy Teron KSACC VP Atur Singh Teron Onward Teron Prosing Ingti Khor Singh Teron Dhon Singh Hansi Pen Chenglo Breakjam School along Thanbang Phubang Phila Pen Sarpi Sarbura Atum Jetongdun son si maya long kupi ko son ben si amso se aprangkang tui angdeng ke Charlie dun thekjima lapen kupi ko son ke Charlie ke mejima bidi sore thanmung ponno aluhia tumpen sitami ke damtang ason non eprang an sose akang tui angdeng chepa undun pen Karbi Anglong arat aphan nong me ke ban piji aphan bidi sore bideka amri pen hemari bongru la pen chin thong pen Martin England Karbi Anglong News yes pen atir pipon si class 10 la pen class 12 sarlang yun tum phan karchu pang so melong tilin na tong dun pota prangsi nilining arong do lapen kening nilining arong me bangki itum dak amri hawar det kalisi itum Karbi Anglong East Karbi Anglong West Karbi Anglong pen pangrumpet itum mesen a percentage all asam long pen rengner kep angilong dun lasu ninggarong nayar nilo lasi labangsu karchu labangsa congratulation bangki aprangsi nila successful candidate tum hansi pilo lapen so nakhaksi alang itum a guardian lapen itum government kacharat chari atum pusitami itum la bangsang thek kapurun naki alang tum kaspan itipeduk thek lo position lapen alugot yesi atum atokanu pen ka visit am pen school pen han bang tum pen student tum pen alang nitung pen ithan chimum si labang su ali lo pusin ni jong daming tu lasi non ki bang jar ni stami itum kiese atum kustami dulang cipaduk ni lapen itum sokar ka sarilo atum busitami itum Karbi Anglong atum mustit atum mustami peneng asar langki unang ang thek ason thak si non ki bangji arni stami lapen anpar itum kiminang lang asam det asam angkang chat kali itum Karbi Anglong asam all India angkang pensi itum isi misen number 1 education literacy rate along kapelong dun hansi itum bore nei si ini aske ningalong pilo Uttor Borbil Outpost ke parlo phuloni lapen langhin ada simuloti adong along 402 LP truck kachingkoi Aruni phaithong ke brai CR ni ajopor phaisir ke prachi team apor Uttor Borbil Outpost ke parlo ihum 402 LP truck AS02 DC 1455 Dimapur pen Guwahati kache dambom ahut phuloni lapen langhin adak National Highway 29 along simuloti adong brake lapen steering fail that pen ajok National Highway 29 atowar akung chephar lepha Kopai kimi pen ajok labang so truck katiwar abang phu Abdul Manan thangnat areng ahu kesu abelang lapen non amat ke labang so truck lapen driver aphan loring thipi outpost police station atumsi chepar deng ponlu Ingdeng thongkep all Karbi Anglong Sorkari Gaubura Association amhang ke thek arani ke talon pon Nijang Karbi Anglong dong kamukam Vaisong Pathua Klam along Arua Chikloni Phai Thongkep Rai CR ni Ingdeng Thongkep All Karbi Anglong Sorkari Gaubura Association amahang ke thek arani ke talon pon Karbi Anglong arlo along ahawartin along ta Karbi Anglong Autonomous Council pen Sorkari Gaubura peduponlo
Sorkari gaubura asai ke claim ke joy ke kali. Alang li tumpen si havar arlo along tami me hengno asai along pen kedanglo penang an asai arpudo. Karbi Anglong Sorkari gaubura atum sitami methang arani donangji mate chethan chimun arani donangji pu ajok All Karbi Anglong Sorkari gaubura Association Pharokre sirkep kebra pli aningkan aruachi kloni phai thong kebra si arni si amahang pathek bonpen amehang kapathek arani talon bombang bomsi pining ingdeng thongkep amahang ke thek arani sitami dongkamukam baisong pathua klam along talon ponlu Bangso maila ke Karbi Anglong adang pi along kado kawe revenue circle along sorkari gaubura atum chelang pet pensi jaimek piduponlo ada porphai nerkep along pen All Karbi Anglong sorkari gaubura association alama pangjar ponsi karlitang sorkari gaubura atum aphan an chikimu ponsi jaimek pangchengpon Jaimek along sorkari gaubura atum koson si la anso se jakong kapang tang ponjima labang so puthak chethan chimun ponlu lapen mondola tumpen aron ripen rong arlo long lepata kasilam kabor identity alama puthak setami non pen ge sorkari gaubura phan pachini ne pin pen paklem long nang ne puta chingki chingwai pon lapen ake hai prabhat chandra taro pen pusitami sorkari gaubura atum ke claim ke damnang ji asai alam than pachini pon Labang Swamai long Prabhat Chandra Taro MSc Het Sing Rong Park Karbi Richo Long Sing Rong Hang All Karbi Anglong Sorkari Gaubura Association Mepu Rustom Phangcho Kongchon Bang Dorsing Terang Sorkari Gaubura Lapen Kaprek Manpeng Kidu Kithe Kidingatum Chetong Dun Litum la investment law lapen Central Committee tum mane vehicle nahi puta lam dulo pen circle tinalong ta latum phan rest house isap waiting hall po hisap la sonda nai puta pulo la sedulo ala netum sonsoni la pen la hai kadu we lambang kel nil tom Karbi Anglong Autonomous Council CM Honorable Dr. Tuliram Ronghang Sar sami nil tom council sami nil tom chingwai bomlo ala netum honorarium tami non nil tom CM Sar kedam tangan ke la tumbang e farok puwet non nil tom CM Sar nengki mi kadu we pen mat Alang tumban suri thom pilo pining bajera long aku dhuri ponlo suri pli la tum non long po athema dima sau ta non mata suri thom berlang style tumba no pining pen ba suri pilong po silo la pen ahok lo alang le tum phanta kenang sot alaman ke CM sar phanse memorandum do pot la solamba ke CM sar long le rok ofisi jata patini thek ponil tum tuma channel through pen sami kadog wedana chitong dunan Binong ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council under along kedoan sorkari gambura ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke Hinia district east and west dukoklo lapen 10,434 square kilometer above ilitum along leba lase ladak kedo an arong tin akhai tin ahawar tin along stami ECC ria pen sorkari gambura lahe bang appoint pipon lo lase sorkar kopima la Council along ciparai alam an rules anabang ke alang tum kroinang po ilitum sixidul constitution along ke dua ting pen ba nilitum council along isi meeting kopine ke papas pen kopine rules sadak pen nilitum dison entang lo pulda alang tum bang dak sela so rule plinang po la se la hai bang ke mui france tami nalitum cherok tok dunang po atema alang litum isuation ta dukok lo pon mi ulam lo central committee ta du pa circle tin dalang tum isuation du lahai committee panel antum achiklu jontin pusami alang tum ECC mane get together po bisar talo ba ise workshop pustalo balang tum ba amai chip ha pusipu lasa amai tinalong ta kadug we sarkari gambura phanta kachitong dun edji phansanil tumahin benami chuning rilo athema hadak si pinan council pen alam amus tami chiparai alam amus tami alang tum longpon po ar la soteng se alang tum ba minang jurisdiction along power exercise thek po pusinil ning thelo Langke thiparpe gajok notun khilani along Robin terang langke jangpen apran ke damnang non malom arvi ke jang kachi mit me pen ajok langke thi tobar ke dam ke bang aphan anta ratatum kasiksa lapuson langke thiparpe ahut ni jang Karbi Anglong dong kamukam outpost ke parlo satgaon notun khilani arong along inut pherang ke klembaring senior reporter Joy Singh terang asopo Robin terang artaningkan inkoira nerke langke jangpen apran ke damnang Langke jang long lok laki karlitang Robin terang alang li hem along pokak ke pangreng dupik alang li amithang
Kachopang ring avukak lang along ke pon hekdun long si kache en dunji aphan lang ke hat amat men lang jang chok amat heklong lidet lo lang ke jang arni heklong lidet si puthot arni si kithidang abang arpum ke long pen dipurong sopi an postmortem aphan pon phit lo pusi pherang ki pen berta longpon dongka mukam pen promise tarang Karbi Anglong News প্ৰায় দুটামান বজাতে ঘটনাটো সংঘটিত হৈছে ঠিক এনেকুৱা এটা সময়তে ময়ো সাৰ পাইছিলোঁ তেতিয়া মই ল'ৰাটোক ক'লোঁ বোলে যাব নালাগে বুলি ক'লোঁ কোৱাৰ পিছতো তাৰমানে ল'ৰাটোৱে নেমানিলে তাৰপিছত এই হাঁহ এটা দেখা পোৱা এই হাঁহটোত তাৰমানে ঘূৰি যাওঁতেই তাৰমানে এদিন ঘটনাটো কেইজন আছিলে বাকী মানে তাৰপিছত এতিয়া পুৱাৰ ভাগত SDRF আহিছে SDRF আহি এতিয়া অভিযান চলাই আছে এতিয়ালৈকে উদ্ধাৰ অভিযান অব্যাহত আছে উদ্ধাৰ কৰিব পৰা নাই এতিয়ালৈকে হয় মোৰ তেখেতৰ নামটো কি আছিল ৰবীন বয়স কিমান মান হ'ব বয়স 28 বছৰ 28 বছৰ